Manipur Area Official YouTube Channel thiltute zosia nitâk pha. Lalpa'n June ni 7 nitâk tiang ei pui tung a, damna sêlna ei pia, media tungtawn ah ama na i sep theinau sunzawm thei ding ah i um ziak un a vêl in kipâk thu i gen a, thiltute leh a la entute zosia malsawmna tamtak dong dingin doisakna ka hung lan uh ahi. Tu nitâk hun ah hin i revival speaker M. Sasang a pat in Pathian thu ngaithai tin uh. Program maban i chia dan ding uh chu Kiginni zan khan i puang lawk tau a, i het ut, hetnopna lungthim i nei chun et kit thei. A chung lam ah a la kisua tasate khu vak en leu chun het thei dingin, hun sawt lo dingin zia chu ka vak puang hi hen la. Pauchapna nei tin u, i thugentu'n hun hung lua ngal dingin ama hun pedok ding i hiu, pauchap i tiu. Aw Lalpa, hepina lamdang tak ei hepi a, ka fellonau leh ka titlona ziak ua ka chung ua vaihawm lo ah, Lalpa, la hepina lei kol zing ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen hi. Lalpa, ka phat ziak uh leh ka fel ziak ua nangma na sêm ding hileng uh kuama ting ka um pua. La hepina let bêk ziakin Lalpa, tinglote ting in lei pom a, Lalpa, fellote fel in lei pom a, nangma'n Lalpa, mattâklote lei mang ahi ti ka het ziak un la kiang kipâk thu ka hung gen kit ui. Tuni tak hun in la thu ngaitha ding ka kisau a, Lalpa, thiltute zosia nangma'n a lungthim un Lalpa nangma'n thu gen inlang, a lungthim un nangma'n hopi inla, thugentu ding ngei le nangma'n hung dinpi a, Lalpa, a kisingsakna sâng ah phazaw a, Lalpa, nangma'n la thu hung puangdok zaw dingin la khut in ka hung vopsak uh ahi. Ka hunteu nangma lopina mangchai thei dingin la panpina don ngaina in ka Lalpau doi tak Jesu min in ka niu hi. Amen. Tu'in thugentu ding a hun pe tai tiu. Kipâk um a, Pathian hepina jâl in tuni tâk Pathian ni nitâk hun man tamtak Lalpa'n ei pia, Pathian nasep theina ding hun pha chan ziakin ei puitu Pathian lopina a masa'n i piau ahi. Tuzan hun ah hin Pathian thu tamlo cha khat a la holimkhawm dingin, i vak holimkhawm a, i vak ngaitua khawm ding uh ka hung doitel chu ahileh, kochuam lopina ti hi tuzan hun ah hin a la holimkhawm leu hin doi um ka sa. Bible châng mun khat mun ni vak sim hitin u. Chanchinpha Mathai in a zik, bung 16, châng 18, 19, 20 chan hin vak sim suk hitiu. Zia hi ka hun hil belap ahi, nang Peter chu la hi, ahi'n zia suangpi chung ah hin ka kochuam chu lem ding ka hi. Tichun, mithi khawkul kotkhâk chun zo thei ta him him pua'n a, chun, vangam chabi chu la khut in hun piang ka ting, kuale lei ah la kân chu van ah le kân hi'ntin, kuale lei ah la thap chu van ah le thap hi ding ahi, a tia. Ahi'n a zilsakte chu Jesu kiang ah, Jesu Khrista chu ahi ti kuama kiang ah genlo dingin a kham a. Lalpa'n a thu ei malsawmpiak hen la. Mun khat vak tâng lang kit zot hitiu ve. Ephesate bung 5, châng 23. Pawsal chu zi luchang ahi ngal a, zia gual ma chun Khrista le kochuam luchang ahi, chuleh taksa hukdampa le ahi kit hi. Pathian in a thu i het thei ding un, a vêl in mal ei sawmpiak hen la. Tuni hin i thupi ding uh, i vak doitel uh chu ahileh kochuam lopina ti ahi. Kochuam lopina ti hi a masa in kochuam hung kipat dan leh kochuam umzia neukhat vak gen chian masa le hin doi um ka sa. Kochuam i ti phat tak ahile, mu thei kochuam, mu theilo kochuam ti in le a gen thei a. Kochuam ti hi gen dan zat chuam chuam in a gen thei ahi. Ahinla tuni hun ah hin i gen nop pen chu mu thei leh mu theilo kochuamte lak ah chun mu thei kochuam pen hi i vak gen nop pen tak chu ahi. Mu thei kochuam chu lei ah mission tampi a um a, MPCS, EOC ahiloleh KSP, ECA, KCC tite haw leh kochuam dang dang mission a tam khop mai ahi. Ziate haw hi kochuam kiti chu mit a mu thei kochuam ti in vak gen leu hin hethiam pen dingin ka ngaitua a. Kochuam hung kibul patna hi khoi ah hung kipan a, bang gual ah hung um a hem? Zia tak ah hin Lal Jesu khawvel ah a hung len lai in, khawvel ah um sung ah khan nungzui 12te, ahiloleh nungzui 70te, leh nungzui tamtakte khan a la zui u. Zia tak ah nungzui 12te lak ah hin Jesu'n ni khat chu dotna a siam a, Kei hi midangte'n kua ahi ei tiu em? A dawnhu thei khat le um pua a, nungzuite lak ah khan. Mi khenkhat chun jawlnei Jeremia hi ti, ahiloleh Mosi ahi, ahiloleh kua hem, Baptistu John ahi, ahiloleh ngaidan zat chuam chuam a nei ui. Midangte'n zia gual ah chun a hung tiu a ti. A leh nang un kua ahi lei tiu em? Kum 3 hial Jesu nungzui ah a chia zing lai un, a thilmak bawlte a mu ua, damlo a sukdamte, mithi a kaithawte, ahiloleh vaithum leh sanga sukpunte kha, a mit ngei a mute leh a nasep hetpitute kha nungzui 12te kha ahiu. Ahin kei hi kua ahi nang un lei tiu em a ti lai in, a dangte'n a dawnhu thei pua. Simon Peter chun, Nangma Pathian hing chapa chu la hi. Simon Barjona, la vang a phai, taksa leh thisan in a hetsak la hi pua'n, van a ka Pa'n a hetsak la hi zawi. Ahin zia suangpi chung ah hin ka kochuam chu lem ing ka tin, a ti. Zia hin kochuam a hung kibul pan ahi. Zia suangpi a ti hi khenkhat chun Peter a genna hi ti in a gen u. Peter a genna hi pua, Lal Jesu ama ngei a kigenna hi. Zia suangpi a ti hin, keima Khrista hin ka kochuam chu lem ding ka hi ti a gen nopna pen ahi. Zia suangpi chung ah hin ka kochuam lem ing ka tin, mithi khawkul kotkhâk in le nang zo pua'n a, Pathian lopina chang hen la. Mithi khawkul kotkhâk in, thina leh haksatna leh thil dang dang in, zia tak ah Khrista suangpi chung ah kilem kochuam chu nêkpûk zo pua'n tin, sumangthai thei pua'n a, a tina ahi. Zia hin Jesu Khrista hung ging dingte, a hung ging zel dingte leh ging thak a hung kibe dingte haw a etsakna, a genna ahi. Ama gingtute chu kochuamte ti in a min vaw ahi. Kochuam kua hem ti leh, gendan khat kit ah chun, Pathian in zia khawvel gitlona, sualna lak kipat ah chuam a hung pawtdok ding ah a kodawte, a kochuamte chu kochuam ahi ti in le a gen thei ahi. Lal Jesu khawvel a hung kha bang ding a hung em ti leh, migilote'n a gitlo a haisan ua, Pathian a hung gin ua, khawvel gitlona sual tawh kikâng ah kikhen ding ah, zia tak ah gitlona sual kipat kodoktu leh hukdamtu ding ah hung ahi. Kochuam i ti phat leh, a kotu khat um tina ahi. A kotu umlo ah chun kochuam ko kiti theilo ahi. A kotu chu Pathian ahi. Pathian in mihiamte hi a ko tina ahi. Pathian in mihiamte chu a ko a, bang in ei ko em ti leh, a chapa Jesu in ei ko ahi. Khoi ah kipat ei ko hem ti leh, khawvel sualna, duâmna, ahiloleh milim hona, sual Pathian dona mun ah kipat ah chu pawtdok ding ah chun Pathian in ei kochuam tina ahi. Kodaw, kochuam. Zia tak ah kona mun ah kipat ah hung pawtdokte chu kochuam tina ahi. Mi zosia chu Pathian hepina hin ko ahi vek ahi. Ahinla ko zosia chu vangam lût ding leh Pathian chate ahi diak pua. Pathian kona zuitute chu kochuamte, Pathian chate a kiti ahi. Mi zosia hi ko ahi. Ko zosia chun Pathian kona chu a sâng diak pua a, zui diak lo ahi. Pathian kona zui a, Pathian kona dungzui tak ah kipandoktute chun Pathian chate ahi'n, kochuam dik tak mu thei kochuam chu ahi. Ko i ti phat leh, mi khat chu a umna mun ah kipat ah, hung o, ahiloleh zia tak ah kha nusia inla, zia tak ah khun va chia in, ahiloleh zia tak ah pat khan zia tak ah khun va kichuan ti ah va ko ah, a chiana ding, a umna ding kawkmu kha ko ahi. A umna mun a nusia a, sawl a umna mun ah kha a chia ahileh, ama chu thumang, thuzui tina ahi. Kuale ei hepi chun ka thupiakte zawm in nau ti Pathian thu ahi top mai. Pathian hepitute chun a kona a ngaisak a, a dan thute a ngaisak tina ahi. Tuni hin ko vek i hiu a, Pathian kona hi bang gual in i sâng uh em ti hi, mani mimal chiat in dotna kisiam leu hin doi um i sa ahi. Kochuam vek i hiu a, ko vek i hiu. Tunin zia kona hi ngaisak ding leh ngaisak lo ding chu eimau khut chiat ah um ahi. Khawvel a hung chia a, gingtu a hung kibe deu deu a, Lal Jesu, Lal leh Hukdampa dingin ka kipom hi, ka kisan tai ti'n, nisin a hin gingthak i kibe deu deu ahi. Gingthak kibetute chu kochuam in a um zel u, kochuam in a min uh ziklut leh khum in a um zel ahi. Kochuam kibul patna chu Lal Jesu a hung kipan ahi. Ama gingtute zosia chu kochuam ahi. Kochuamte, gingtute kingakna foundation chu Lal Jesu ahi. Kochuam hi mihiamte'n a dindaw, mihiamte'n a phudaw kochuam, van lam in proof a bawl ahi pua. Pathian in a tundaw, Jesu Khrista kitungdok kochuam ahi. Mihiamte'n a hoi hi, a phai, a dik hi ti a i zop uh kochuam ahi zaw ahi. Government a hem, ahiloleh society khat chun a tundaw, a siamdaw kawm kochuam ahi puai. Pathian in a tundaw kochuam ahi ziakin a mangthai lo ding ahi. Zia kochuamte chu Pathian in a umpi a, kochuam lopina ti i gen nop ahi ziakin, gingtute lopina, Pathian chate lopina, nang leh kei i lopinau hi tuni hun ah ka gen nop zawk ahi. Bangma le ka hi puai ti'n la kingai sek kha em? Ahiloleh lekha ka he puai, thiamna ka nei puai, pau leh ham ka thiam puai ti in la kigel sek kha em? Pathian in kineusak hile a doina, a neu talua hile a doi diak lo ahi. Kineusak talua, mi lak ah tat ding ah le kikoi lo, kineusak talua kigelsia hi Pathian in a doi puai. Kineusak ding i hi puau ti ka gen nop zawk ahi. Gingtute i lopi dan ah chu, sana leh dangka leh sum leh pai khawvel go ah chawk hilo, Pathian thisan a tat, Pathian thisan man i hi ziak un i lopi uh ahi. Khawvel in a chawk zaw hilo, Pathian thisan a chawk leh tat ka hi'n, Pathian thisan man ka hi, ka lopi hi. Khawvel ah hin mi phalo leng le, Pathian gam ka tun phat tak leh mi zosia leh van mite tawh kibang ah um ding ka hi ti in, tuni hin ei chan uh hi lopi talua hi ziakin, kiletsakpi kham Lal Jesu nei i hiu ti hi ka gen nuam ahi. Pawsal khat in ka holimnau ah chun hitin question zat zat ei bawl a, ken ka dot khat chu, khawvel ah hin kua a pil pen di? Ama chun, khawvel a pil pen chu Bible ah le kigen, a nung ah le hung um talo ding, ama khêl a pil leh thiam um talo ding a kigen chu Solomon ahi, Solomon khêl a pil a um puai a ti. Ahileh nangma â dingin, nangma lunggel in kua hi a pil pen di? India gam sung â ding ah chun Mahatma Gandhi lawi hin a, ahiloleh a dang dangte haw ti in a gen. Ahinla ken ka gen chu, keima â ding ah pil pen chu kei ka pil pen hi. Nang â dingin nang le la pil pen hi ti hi ka dawnhuna ahi. Dik la sa diam vang ka he puai. Mimal tin hi i hina chiat ah hin, i hi dan dungzui chiat ah hin kilopi vek ahi, kipil vek ahi. Midangte pilsa in, thiamsa in hesa leu hinle, midangte lunggel idea hi kihing diak lo ahi. Eima thu lo ahi kichia diak lo ahi. Eima doitêlna lo ahi mihiamte hi kichia diak lo ahi. Ziak ah chun keima doitêlna tak ah chia ka hi, keima'n hoi ka sak, pha ka sak dungzui tak ah chia ka hi ziakin kei â dingin kei ka pil pen hi. Keima â ding ah chun kei hi a lopi pen ka hi. Keima â ding bep hilo in, Pathian â ding ah chun le kei hi a lopi pen ka hi ti hi ka gen nop ahi. Nang le nangma â dingin la lopi a, mi zosia hi i hina dungzui chiat in a value a lian chiat ahi. Pathian thisan man i hi ziak un i lopi uh ahi ti hi i lungthim ah i koi chiat ding un doi um ka sa ahi. Pathian gingte, kochuamte, missionte haw hi Pathian in a umpi a, Pathian in a tun ahi. Pathian in a tundaw tâksa kochuam chu a nusia ngai pua, a kilepsan kha pua, a kihetmaw bawlsak kha pua, bangtik lai inle a umpi zing ahi. Hun masa lam ah gingtu masate, Khristian masate haw kha sukmangthai ding, ahiloleh sukgenthei a, chawmlo kâl ah Khristian khawvel ah umsak tâk lo ding ti ah panla nasa tak ah sukgenthei lawi a la um u. Himaleh Pathian in a kochuam chu a umpi ziakin kuama'n a sumang theilo ahi. Pathian kochuamte chu Pathian in a thilhitheina in a veng in a umpi ahi. Khristian masate kha sukmangthai ding gua ah nasa tak ah a sukgenthei lai ua khan, a Khristiante, a lamkaite haw kha a that ua, khenkhat chu savun ui in a tuam lum ua, khenkhat chu a gawl a tan a, khenkhat chu a bungbu lam ate, ahiloleh khenkhat chu thingkokal ate, teipi a dawt lumte, nasa tak in a sukgenthei ua, a la sududa u. A lamkaiteu, a lawi upateu sia that leng, Khristian chu khawvel in mangthai mai ta'n a ti hi a lunggel uh ahi. Himaleh a sukgenthei chan un, a tha chan un, Pathian in a umpi ziakin a mang diak pua. A sukgenthei chan ua chun khawvel kawlkil li in a kithezak ua, mun tin ah a lau ua, a zamna mun ua chun chanchinpha chu a gen zel ua, a kithedal tam chan ua chun chanchinpha chun ma a sawn zel a, gam a la zel ahi. Meikuang gual in, meisi neucha khat in gam lenpi a kâk gual in, Khristiante tunna gam gam ah chun Khristian chu a kibe deu deu ah, a pung deu deu uh ahi. A ni ni in a pung deu deu, a pung deu deu, khawvel in mun tin in Khristian chu a hung um ta ahi. Khristiante sugenthei a dotute chu a tawpna lam ah chun a gual lel ahi zel mai uh ahi. Pathian in a kochuamte hi a umpi a, a thilhitheina a venbit ziakin kuama'n a suse theilo ahi. Mithi khaw kul kotkhâk in le nang zo pua'n tin sumang zo pua'n a, a tina hi zia tak ah hin a kichian ahi. Pathian in a kochuamte, a chate gingtute hi a umpi a, a vengbit zing a, khoi tak gam ah leh a chiana chan uh chun chanchinpha meisel chu a vâk pek mai ahi. A panina in, zia tak ah a kochuamte thisan a tat, zia tak ah zia suangpi chung ah hin ka kochuam lem ing ka ti a, kochuam a lepdawte hi Pathian in a thilhitheina a ven ahi. A panina ah chu dan mang in a kochuam hi a vengbit ahi. Kochuam ah hin kivaihawmna dan mumal tak i nei u. MPCS kochuam ah i lut lim u khan, dan, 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 dan ti in phun kawm kawm in i zui u. Dan a tam taluai, a ningtel um hi, nidang ah khan dan zia gual hin a um puai. Zalen tak in, i nop dan tak in Pathian a kiho thei a. Tu hi i nop dan ah le Pathian kiho thei talo ti in a kiphun nawi a. Ahinla hun a hung chia chia ahileh, dan hoi dan, a lul dan, a lopi dan i hung mandok deu deu tau a. Tu'hin chu a ningtel um lam le gen ta pua a. Dan hi a hoi hi, a phai ti in i zawm ta mai uh ahi. Zia dan mang ah hin Pathian in a kochuam hi a vengbit sek ahi. Pathian chu khawvel ah hung kum suk a, ama ngei chu lalchutpha hung chu a, vai hung hawm ding ahi pua. Lalpa'n kochuamte vengbittu ding leh chingtu ding ah chun dan hi a mang ta ahi ti mun tin ah gingtute, kochuamte haw zosia'n i hetmil lo dingin doi um i sa ahi. Zia dan mang hi kochuam hi Pathian in a venbit a, a chintup ahi ziakin kochuam mite haw'n dan hi i ngaisan u, i ngaithupi ding un doi um i sak ma ma khat chu ahi. Tun le a tamzaw thingtâng gamte haw, ahiloleh dan mumal tak ah zui thei tak tak nailote haw a phun chiak le tamtak bangzat hem a ki um nalai ahi. Phaidung in le kochuam ah ki involve bêk lo, kochuam sep leh bawlna lam leh ahiloleh thilbawlna lam ah dan leh mualte haw le ngaisak bêk bêk lo ah, mi a kikhop hun ah le kikhawm bêk bêk lo, ahiloleh mite'n kochuam tha a kuan lai ah le kochuam tha a kuan uh em ti le ngaisak lo, amani ning ning ah a but but a butte haw hin tuni tiang ah dan a tam taluai ti a phun chiak le a ki um tho nalai ahi. Himaleh tuni hin Pathian in a matchâk chu dan hi ahi. Dan mang ah hin khawvel hi Pathian in a ching ahi. A kochuamte a ching ahi. Gingtute puitu ding leh chingtup ding dan hi a poimaw ahi ti hi tuni hun ah hin i vak genna pen chu ahi. A châng leh chu i dan uh hi ningtel a hung um châng le um thim sek a. A khut ti deu e, a khat ti deu e, thakol kawm kawm ding ahi ti tuak hun le um sek ahi. Himaleh dan hi ngainêp lo ding ahi. A pathumna in, kochuamte, Pathian chate chingtup ding ah chun Pathian in pastorte haw, kochuam upate, kochuam committeete haw hi Pathian in zia tak ah kochuam mite entup ding leh chingtup ding ah chun a ngansia ahi. Lekhabu khat ah chanchin ngainop um tak khat chu, Lal Jesu van ah a kalto ni ah khan, vansawlchâkte leh van mite'n lopi tak in a la lamdawn un. Zia hun ah chun kipâk tak ah a la lamdawn lai ua chun, vansawlchâkte'n dotna a siam un, Lalpa, mihingte â ding ah la thokna leh la kipiakna, la tatna, la hukdamna thu hi khawvel ah mi zosia'n a he tau em? ti in dotna a siam hi a ti. A he nai pua. Palestinian gam ah, Jerusalem leh Galilee gam leh a kîmvêl ah mi tawmchate bep in zia hukdamna thu hi a he nalai ui. A dangte'n a he nai pua. A ka kilâknate mi tawmchate bep in a he nalai ui a ti in, van mite chun, Ahileh Lalpa, kipan ing ka tin uh, mihingte kiang ah chun la hukdamna thu hi va gen ziang ing ka aw, a ti lai in, Lal Jesu'n hitin a dawnhu hi a ti. Hilo ve, nanghaw'n zia hukdamna thu hi la puan uh, la gen ding uh hi phal ahi puai. Himaleh, thisan ah ka tat mihingte lo ngal in zia hukdamna thu hi a gen ding uh hi phal ahi puai, ti in a dawnhu hi a ti. Tuni hin kochuamte, gingtute, Pathian chate i lopinau hi maw, Pathian in ama thasâng in Khrista sepbâk sêm dingin ei ngansia tau ahi. Pathian in van lam thasâng ah vaihawm ding le kochuamte chingtup ding ah a ngansia chu dan thu bep hilo in, pastorte leh upate, kochuam committeete, KKP, KNP committeete haw, zia tak ah mawpuakna neite haw hi Pathian in a ngansia ta hi ti ka genna pen chu ahi. Ziak ah chun kochuam aw hi Pathian aw ahi. Kochuam in a vaihawmna chu nial kal go puai tiu ti hi mipite ka hung chial nopna ahi. Pathian chung kum suk pua'n tin, i lak ua hin thu hung gen pua'n tin, ahilole lopi tak in ama ngei hung suk in, ahilole vansawlchâkte haw hung kum intin, i lak un thu hung gen in a ti in kinêm kiu in hung lo ding ahi. Zia hukdamna thugen ding leh van lam chanchin gen a, Lal Jesu chanchin gen ding ah chun Pathian in mihingte hi a ngansia ta. A kochuamte chingtup ding ah chun le, a kochuamte pastorte leh upate a ngansia ziakin, kochuamte vaihawmna chu Pathian in a pom talua ahi. Kochuam vaihawmna chu Pathian aw ahi'n, kochuam aw chu Pathian aw ahi. Ziak ah chun kochuam aw hi Pathian aw ahi tia i sân ding uh hi doi um i sa ma ma ahi. Lockdown hung kipat lim ah khan, biakin kikhâk phot ding, i gam sung government in a vaihawmna dungzui in, kuama kipun lo ding, a lom ah um lo ding, ti ahina dungzui in, i mission lawi upate, ei u kochuam mission bep hilo in, mission dang dangte haw'n le genkhawm in, biakna kikhopna lamkai zawk hi chol phot ding, biakin kot khâk phot ding ti in vai a hung hawm u. Ahileh tamtak chu a phun chiak lawi le a ki um a. Tu hun ah, hun haksa lai tak ah Pathian ha ho va ho hun hilo a hem? Tua biakin kotkhâk, COVID-19 lau, Pathian lau lote kia kip tam a, ahiloleh phunchiakte haw'n tuni hin i la ngaitua ding uh chu maw, kochuam vaihawmna hi Pathian vaihawmna ahi'n, kochuam aw hi Pathian aw ahi ziakin, kochuamte'n, missionte'n a hoi zaw ding, a pha zaw ding ti ah a vaihawmnau Pathian in pom talua ahi. Nang pom lo leh chun le Pathian pom talua ahi. Missionte, pastorte, kochuam upate, kochuam committeete nang gingcha lo leh chun le Pathian in gingcha talua ahi, pom talua ahi ti hi tuni hun ah hin i gen nop ahi. Numei luchang chu pawsal ahi gual in, kochuam luchang chu Khrista ahi. Luchang le taksa pum chu a kikhen thei pua, pum khat sa khat ahi. Kochuamte vaihawmna chu Khrista'n le Pathian in le Amen a ti ahi. Kochuam in a thuak ahileh Khrista'n le a thuak a, Pathian le a thuak ve ahi. Ziak ah chun tunin gingtute haw, i kochuam a, i mission ah vaihawmna kiti mawngmawng hi zia gual hi hi hen la, zia gual ah hin chia leu hin, i mission â dingin phan tin, i kochuam, i khawtâng, i veng sung â dingin le damna leh hisêlna hin a ti ah, kochuam in a pha zaw ding ah a vaihawmna hi tuni hin ei un le kei â ding ah pha ahi ti ah i kisan ding uh hi a poimaw ka sa khop mai ahi. Tu'hin biakna kikhopna lamkai le biakin kot hon ding lamkai le a hung gen kha thim ua ua tau a. Kikhop ding, biakin kot hon ding ti a hung gen khâk thim u leh, lawi khat chun tua natna i gam sung hung tung pan pan a, i gam sung ah hipi hung vâklût pan pan a, kikhop ding ti chu kitha guai hi vem ti a phun kit lawi ki um zel. Kikhop ding ahi, COVID-19 lau, Pathian lau lo ti a phun chiakte khan kikhop ding thu a hung git leh, ka kikhop tâk leh kikhawm leng a pun a i thi ding uh ahi. A vaihawmnau hi bangtidan a hem ti a phun chiak lawi le a ki um kit ta ahi. Tunin a phun chiak bep bep leh vaihawmte vaihawmna nialkal thei bep bep a um i hi khâk chun, mi lak lak ah mi lungsiat um pen leh khawtua um pen hi tiu ka ti ahi. Mi vangse tawp khawk hi ding ahi. Tuni hin ka gen nop chu, kochuam kivaihawmna, ahilole kochuam sung ah, kochuam committeete'n a vaihawmna kha KKPte'n va nial ding chi ahi puai. Ahilole KKPte vaihawmna chu KNPte'n va nial a, va kidotua ding ahi puai. Tunin zia tak ah mawpuakna neite a diak ah kochuam committeete leh KKP committeete, KNP committeete haw kiang ah ka gen nop chu, i mawpuaknau, i nasep uh hi nang na ahi puai, kei na ahi puai, Pathian nasêm i hiu. Kochuam hi nang leh kei ngaidan ah i pui diu ahi pua. Nang leh kei doidan ah i etkol diu ahi pua. Pathian doidan zawk ah vai i ha pua, i etkol diu ahi. I mawpuaknau a lian khop mai ahi. Pastor hi hen la, kochuam committeete mawpuakna neite haw zosia'n i het ding ua poimaw ka sak ma ma khat chu, zia tak ah mawpuakna hi van lam aiaw ah, Pathian aiaw ah mawpuatu ka hi. Van lam thakhel ah mipite masang ah vaihawmtu ding ka hi ti hi i hetmil lo ding un doi um ka sa ahi. Pathian aiaw a dingte, Pathian thasâng ah vaihawm a pangte, Pathian in kochuamte enkol ding leh a chung ua vai dik a hawm ding ah a ngansiate pastor leh committeete haw i hi ziak un, Tuni hin eima i thada ni a hem, ahiloleh i lungawilo ni a hem, i doi dan a kilâk lo ni ah i haisan mai ding ahi puai. I lungawilo deu leh kiresign ziang ding ahi puai. Tuni hin i nasep uh hi kuana a hem ti hetchian leu hin doi um i sa ahi. Lei leh van sêmpa van Pathian na sêm i hi ua. Ama thasâng ah vaihawmte i hi ziak un, i sep khial ua hileh Pathian i chung ua lungna ding ahi. Vai i hop khial ua hileh i chung ua hi Pathian lungna ding ahi. Vai i hop dik a, diktatna leh felna vai i hung hop a, taima tak leh thanuam tak a i sep ahileh i chung ah hin Pathian kipâk ding ahi. Ziak ah chun dik tak ah haksa ni a le, gim um ni a le, damlo ni a le, kithadai mai lo ah, theitawp sua Pathian kochuam enkol i hinau ah hin theipatawp i sua ding uh hi doi um i sau ahi. Theitawp sua pan la thei dingin le Lalpa'n ei malsawm hen la. Kochuam hi lopi ma ma ahi ziakin, zia tak ah vaihawmtute hi, mawpuakna neite hi, longtawltute gual mai i hi ua. Longtawltu, kuangtawltu chun a tawlkhial ahileh tuipi sung ah chun a long tawh, a sung ah chuangte zosia tawh a kilekhup a, a mangthai gual in, i vaihawmnau leh i etkolna kawng ua hi i sep khial ua, i pui khial khâk ua hileh kochuam accident ding ahi, kochuam kibunkhup ding ahi. Kochuam a hung nat a, kochuam committee leh KKP kikâl a hung kituak lo a, natna a hung um phat tak leh kochuam hi a dam thei ngailo ahi. Thagau a lim ding, revival ding i guat vang in, a natna kha a dam masia khan revival hi a haksa ahi. Tunin a nat masang in, zia tak ah a na ding ah kisa laite haw siamdam a, tuamdam ding ah chun tunin Pathian belampute i hiu ti hi ngaitua thak kit in, i mawpuakna lam ua hi i lunggilteu pe thak dingin tunin Jesu min ah i kichialnau le ahi. I lawi upateu mangcha in Pathian in a kochuam hi a ching in a vengbit ahi. Kochuam nialkal, kochuam vaihawmna dik puai ti ah opposition a pang zing ziang la hi khâk leh, tunin kingaitua thak kit in. Thingtâng gam in Lamka dung leh town sungte haw kikhawm theilo a um zing lai in, thingtâng lamte a kikhawm thei tamtak a um u, a kikhawm zing le a um u ahi. A kikhop zing lai u, ngaidan zat chuam chuam, lunggel zat chuam chuam piang. Min kikhop lo di tia, kikhop di vai sawm tei tei tia phun chiak lawi. Ahiloleh kochuam committeete vaihawmna kha zia gual zawk ding ahi, bangti vaihawm ahi vem ti ah nialkal le a dim in a um ahi. Nialkal a pang zing zingte'n a la ngaitua unla, a la heu in. Pil kisa, bawl thei kisa, he i kisakna lai tak hi Pathian âng ah chun i puksiatnau leh i khonung ah i vangsiatna ding uh ahi ti hi tunin i hetmil lo ding doi um i sa ahi. Kochuam vaihawmna nialkal zing ziangte mi vangpha a um pua. A nialkal thei a pangte kha pil kisa le chun u le, hoi tak in ngaitua thak le chun, pil la kisakna lai tak kha Pathian la dona ahi ti ka gen nuam. Ahin zia tak ah mawpuakna neite hi kochuam upate leh pastorte bep ah i koikhâk ding uh lau um ka sai. Zia tak ah Pathian kochuam ah hin nang leh kei le um vek i hi ziak un, nang leh kei le kochuam Pathian chate i hi vek uh ahi. Ei u le i peng thei diak lo uh ahi. Zia kochuam ah hin gingtu le a um a, piangthak leh piangthak lo le a ki um hel ahi. A tak leh a lem a ki um hel vek a. A kâl lak ah chu a la phun chiak ding lawi le a um leh le oimaw um lo hileh kilawm in a um ahi. Himaleh, ziate lak ah chun a la pan gawk in, vaihawmtu vaihawmna zui leh pom thei kiti hi malsawmna ahi. Kochuamte sugenthei dingin Paul kha masang ah chun Saul ahi. Damaska khua in a chia a, kochuamte sugenthei dingin a vaikuan a, phalna lekha va la zet ah khan a kuan a. Damaska dai kiang ah tun in, vâk in a la khaw a, Pathian tawh a kituak ua. Zia hun lai tak ah aw ging kha, Lalpa, kua la hem? Nang in la sukgenthei Jesu chu ka hi, a ti. Zia tak ah Paul khan, Saul khan, kochuamte sugenthei a, gingtute, mihiamte sugenthei mai mai a kingai lai ah khan, nang in la sukgenthei Jesu ka hi, a ti ahi. Kochuamte sukdudana leh nialkalna leh dona kiti chu Pathian dona ahi, Pathian nialkalna ahi, Pathian dona ahi ziakin, Paul kha le a pang zo ta pua, sugenthei leh that a, jail a pui theina, vaihawmte masang ah pui theina ding ah palmit la hial a kuanpa khan, Lal Jesu âng ah chun surrender a bawl ta ahi. Keima'n kochuamte, mihiamte sugenthei mai mai ah ka la kingaitua leh, Lalpa, nangma sugenthei ka hi maw ti a kihetchian ta ahi. Pathian sugenthei leh do ahi ti a kihetchian phatin, Pathian lam zawk in a kiseplut a, Lal nasêm dingin a le pan ta dai mai ahi. Kochuam do kiti hi a pûksia masa'n a pang sek ahi, a vangsia ahi. Tuni hin kochuam dona, kochuamte vaihawmna nialkal a hem, ahilole phasa lo a hem, complain bawl in a la pan zing ziang da hitiu. Insung ah malsawmna a luanlut theina dingin, khawtâng leh kochuam ah malsawmna a luanlut theina dingin tuni hin a poimaw pen chu vaihawmte vaihawmna, Amen i ti theinau hi a poimaw ahi. Gennop a tam khawp mai a. A diakin thingtâng gam ah a la chêngte haw, kochuam vaihawmna tawh a hausa vaihawmna hung ki, a ni a hun hung kibang. Hausa'n ka khua ahi, ka veng ahi, ka thu ahi, kochuamte'n la vaihawmnau chu sutawp unlang, hausa vaihawmna chu i chia ding uh ahi ti ah, kochuam leh hausa kido le a tam ahi. Ahilole, YVA, philanthropic, zia tak a kochuam tawh kido le a bei diak lo ahi. Kochuam vaihawmna nialkal, pawl, denomination, ahiloleh pawl kiti mawngmawng hin i het ding uh poimaw chu, khawsung a kochuam vaihawmna hi Pathian aw ahi'n, hausa vaihawmna chule Pathian aw ah i koi ding un doi um i sa. YVAte vaihawmna chule Pathian aw ah i koi ding un doi um ka sai. Zia chu Pathian aw, Pathian nasêm vek, thilpha sêm vek i hi ziak un, thilpha i sep zing lai ua hin kihetthiamlona a piang kha thei ahi. Vaihawmna a hun leh mun nite a hung kibat khâk tâk inle, e he tia a za ngai thei zaw i um hi a poimaw ahi. Ka thu ahi tina hi Setan lungthim i putnau ahi. Tunin Lal Jesu, zia tak ah lungthim um, Khrista um lungthim kha nei ding leh zia lungthim pu ding ah Lal Jesu'n ei chial ahi ziakin, kingaitawmna, kineusakna, thunuailûtna, ei sâng ah midangte a phazaw ah koina lungthim nei dingin tuni hin Pathian in ei chial uh ahi. Zia lungthim nei thei chiat ding ah chun Pathian in ei malsawm hen la. Kochuamte tawh, khawsung vaihawmna hem, ahiloleh pawlpite vaihawmna, zia tak ah chun kinial kiu inla, kochuam ah chun le YVAte le a um tho a. Kochuam ah chun hausate leh authority vaihawmte le a um tho a. Hausa level a gen ding ah chun, zia tak ah hausa vaihawmna nuai ah chun kochuam mite le a um tho a, YVAte le a um tho ahi. A kibang vek i hi ziak un, sa khat pum khat i hi ua, a kikhen thei, a kisia, a kibal thei kuama um lo ahi. Thingtâng gam ah diak ah a kibuai leh a kihethiam lo tamtak ka mit ngei ka mu, practical ngei ka palkhâk a um ziak ah ka gen ahi. Tunin Pathian vaihawmna ah pom thei chiat dingin i kichial uh ahi. Zia tak ah khawsung ah chêngkhawmte, authorityte, YVAte, kochuamte haw kipumkhat tak ah i hung um ua, tui khat ei hung luankhawm a, doidan lunggel khat ei hung um thei phat tak ua ahileh, i khawsung chu lopi intin, i khawsung chu taksa leh thagau in malsawmna hung luanglut ding ahi. Zia ding ah chun tuni hin Pathian aw ngaichâng tak ah i um zing ding hi doi um i sa tak zet ahi. Pathian in a kochuam van lam thasâng ah vaihawm ding leh a kochuamte enkol ding ah a ngansi pastorte leh upate, kochuam committeete, mawpuakna neite ahi ziakin tuni hin vaihawmtute, mawpuate, lawi upate thu zawm ding ah hin a kochuam mite ei doisak ahi. Lawi upa thumat hi Pathian thu ahi. I lopi dan uh a tawpna dingin, zia kochuam ah chun nang leh kei i um vek uh ahi. Zia suangpi chung ah hin ka kochuam lem ing ka. A panina in, la kiang in chabi chu, vangam chabi chu piang ka tin, a ti kit a. Zia tak ah chabi hin Pathian thu a etsak a, Pathian thilhitheina, Pathian power etsakna inle a gen thei tho ahi. Zia Pathian thuneitute chu nang leh kei hi, Pathian thu ching a, Pathian thu neitute leh koltute i hi ziak un, vangam chabi chu lei ah a kochuamte hin a kol, nang leh ken i kol ui tina ahi. Van a kân, lei a kân chu van a le kân hi'ntin, lei a thap chu van a le thap hi ding ahi. Zia thu hi ka vak gen sau nuam. A diak in, nungâk tangvalte haw, zi leh pawsal nei nailote haw'n, lei ah phel chu van a le phel hi ding, lei a kân chu van a le kân hi ding a ti hin, zi leh pawsal kineina kawng hi hen la, nêk leh dawn leh khawsakna kawng hitaleh, kochuam dan kal ah um hi guat da hitiu. Kochuam dan dungzui tak ah i chia ding hi a poimaw ahi. Zi leh pawsal kineina kawng inle kochuam dan in kinei le hin, cha leh naute â dingin le dam thei a huai a, vangphat huai ahi. Jamthaw ti vel haw hi bawl tam da thei leng doi um khop mai ahi. Kochuam in thunun a koi kiti hi thil vangsiat um tawp khawk ahi ziakin, kochuam dan sukbutin hi a poimaw in gel leu hin doi um i sa. Kizam ah zan nuai thim nuai ah, a chiana lam lam ah uicha'n a la hap pek dan thiangtho, zan thiangtho a ti ua. Ken chu dog marriage ka ti. Uicha'n zan khawthim nuai ah gucha gual ah a la hap a, a la hamsiat ah uicha'n a la gop. Zia hin a mu lam zosia ganchana tiang in le a la hap a, a la kikokhum. Ei pau a gen ding leh uicha kikokhum a la hap khu, a pau khu kihe thei hen la, e, ziate khu, ziate khu ti a, uicha'n le a la nuisan hin a ka ti chu. Zia gual ah nu leh pa'n a kineina hi vangsiat um tak leh thil phalo tawp khawk, insung ah cha leh naute â ding ah le dam thei huai lo ahi ziakin, gan va tha a, ahiloleh luai lopi tak a va the khel khel a ngai pua, zingkâl tha vel ah le dan kochuam dan ah upate tawh insung mite tawh vak kochuam dan ah vak kigop ziang thei ahi. Zia dan hi i mat thei ua leh kipâk um ma ma ding ahi. Kochuam dan hi lau hitin uh. Kochuam in thunun a um a koi a, kochuam in etsan a koi hin van lam in le a en hi tina ahi. Lei a kân chu van a le kân hi ding ahi. Lei a phel chu van a le phel hi ding ahi. Kochuamte'n a malsawm a, kochuamte'n a amenpi chu van lam in le a amen tina ahi. Ziak ah chun tuni hin i lopinau hi, ni khat thu, dakkâl khat thu, ahiloleh thil man lo mai in zuakdok khai tiu ti ka lau ahi. Esau in upa hina, an kam khat a khot gual mai in tuni hin i Khristian nun hinau hi man lo in khotdaw gupui tiu. I value hi sut chian thak kit in, mite het thei ding leh mite mu thei dingin, i lopinau, Pathian cha i hinau, van lal chapa, Pathian mite i hinau hi tuni hin zia khawvel ah i dam lai hun ah hin latsak thei dingin Lalpa'n ei malsawm hen la. I lopi ziau khat vak gen veng khat in, Judate sâng a Juda zaw, Israel sâng ah Israel zaw i hiu ti hi i Bible in ei la ziltilna leh ei la hiatsak chu ahi. Bang la, bang pen tak ah chu lopi a, Israel sâng ah Israel zaw i hiu em ti leh, ginna a zektante, Jesu Khrista gingchate chu Israel sâng ah Israel zaw ahi. Pathian chate chu lopi ma ma ahi. Israelte chu Pathian namtêlte ahiu a, kum sâng lalgam chu hun khat ni leh hung mang ding ahiu. Himaleh, ginna zektantute, ei u gingtu Pathian chate hin Israelte'n kum sâng lalgam a mat phat tak ua hileh, van lam ah Calvary a thiam chang a la um ta, rapture a lâkto a la umte haw zosia chu thiam chang a um in, a chung thu tan a vaihawm piak a um talo ding ahi. Calvary a thiam changte i hi tâk ziak un, zia tak ah Calvary a thiam chang, rapture a lâkto a umte chun kum sâng lalgam phat tak ahile, kum suk intin u, Israelte chung thu le a tan ding uh ahi. Zia lak ah chun ei u le pang ding hi ziak un a lopi i hiu, namtêlte sâng a lopi zaw i hiu ti tuni'n kisumil lo in, zia tak ah lei ah lâktâklote haw zosia van go lua ding, Pathian hina zosia le chang ding, Israelte, Judate chung thu tan dingte hi ziak un i lopi talua uh ahi. Kochuamte hi i lopi talua uh ahi ti hi tuni hun ah hin hemil lo a, eimau ah Khrista vâk hi sulang a, midangte kiang ah hawmsawn thei dingin Lalpa'n a thu ei malsawm piak hen la.